Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda beberapa tips untuk kita membuat bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, kita kongsi secara bareng-bareng saja, santai-santai saja ya. Oke, kita bincang secara ringkas. Oke, baiklah teman-teman, untuk perkongsian pada kali ini, saya akan kongsikan kepada teman-teman, kita bincang-bincang secara santai ya, bareng-bareng. Atau utamanya untuk kita pemula ya, juga saya seperti seorang pemula. Oke teman-teman, oke. Untuk perkongsian saya ini, pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu cara untuk kita melakukan program akar. Oke, untuk perkongsian kali ini adalah tips untuk kita melakukan program akar. Baiklah teman-teman, kenapa perlu kita melakukan program akar? Oke, sudah tentu ya teman-teman. Untuk membuat sebuah bonsai, kita memerlukan program akar ataupun sebuah hasil akar yang cantik, menarik dan menawan untuk menambah nilai dan keunikan pada sebuah bonsai kita. Oke, baiklah teman-teman ya. Kita teruskan ya. Sambil-sambil ngopi, sambil-sambil nyusu, sambil-sambil rokok, silakan tapi jaga kesehatan ya. Jangan terlalu kuat merokok, nanti sakit. Oke, baiklah teman-teman. Sementara masih lagi PKP ni kan, kerana kita tidak berapa digalakkan untuk keluar ke rumah pasal-pasal, jadi kita santai-santai, kita bareng-bareng, kita kongsi-kongsi sedikit tips-tips yang insyaAllah bermanfaat ya, terutamanya untuk Anda seorang pemula yang meminati bahan bonsai. Okey, baiklah teman-teman. Untuk tips kali ini adalah tips program akar. Okey, tips program akar yang baik yang kita boleh lakukan untuk kita membuat bonsai. Baiklah teman-teman. Okey, yang pertama teman-teman, apa yang kita perlukan dalam tips ini ya untuk melakukan program akar yang baiklah. Yang pertama ingat ya, yang pertama nih potong akar yang bersaiz besar yang tidak sesuai dengan pokok. Contohnya pokok kita bersaiz besar ni kan, takkanlah akar yang besar ni kan. Okey, jadi kita balancekan, kita seimbangkan saiz akar pada pokok tersebut biar pokok tersebut mempunyai akar yang dalam keadaan yang tidak terlalu besar daripada batangnya. Pelik kan kalau batang kecil, akar pula besar. Memang tak seimbang kan? Jadi, biarlah akar yang terdiri pada pokok itu lebih kurang dalam 30% ataupun 50% daripada saiz batang itu. Itu adalah merupakan saiz yang sangat cocok ya, sesuai pada sejenis bonsai itu. Ini berpandukan kepada berapa saiz pokok bonsai kita ya teman, itu terpulang atau tergantung kepada berapa saiz besar batang pokok bonsai kita itu. Okey, itu yang pertama. Okey. Kita potong akar yang bersaiz lebih besar dan tidak sesuai daripada pokok ataupun pangkal ataupun batang pokok bonsai kita. Okey, boleh. Itu yang pertama. Okey, yang kedua, akar mesti dalam keadaan seimbang dan dengan akar lain. Ingat tak? Boleh. Yang kedua, akar mesti seimbang dengan akar-akar lain. Contohnya teman-teman, teman-teman ini kan akar kan? Ini akar kan? Pasti akar ini seimbang ya. Tidak ada yang besar, ada yang kecil, ada yang besar. Jadi pastikan kalau boleh ya. Kalau boleh, pastikan usahakan untuk membuat akar kita seimbang dengan akar-akar lain. Macam-macam jari-jari kita lebih kurang macam tu kan? Macam itulah keadaan akarnya. Agar nampak cantik ya dan kukuh. Okey, itu adalah yang kedua. Macam mana teman-teman tadi? Okey, untuk lepas tu yang ketiga, okay, kita buat secara ringkas dulu ya. Okey. Lepas tu yang ketiga, untuk bonsai dengan gaya tegak. Okey, untuk gaya bonsai yang tegak contoh macam ni, gaya tegak kan? Okey, gaya tegak macam ni. Okey, kita perlukan gaya akar yang tumbuh menebar ke samping. Contohnya macam ni kan? Ini batang dia, pangkal, akar macam tu. Okey, macam tu keadaan. Betul kan? Okey, macam tu. Jadi macam tu. Usahakan untuk akar tumbuh menebar atau ke samping, menyamping ya, benar. Maksudnya akar ni akan tumbuh ke tepi macam tu, ke sisi macam tu. Macam tu kan? Jadi macam tu. Boleh. Okey, itu adalah ketiga. Okey. Yang pertama tadi kita uras sedikit ya teman-teman. Okey, yang pertama tadi potong akar yang bersaiz besar yang tidak sesuai dan lakukan program akar semula. Itu tips yang pertama tadi. Kita potong akar yang tidak sesuai, yang besar-besar. Contohnya ada besar, contoh macam tu. Okey, ada besar, ada kecil lah akar kita ya. Macam tu kita potongkan yang besar ataupun kita potong kecil. Kita tengok berpandukan, kita perhatikan kepada pangkal pokok tadi, batang pokok teman, pokok bonsai kita. Pastikan sesuai lebih kurang 30% daripada saiz batang tu.
Asas akar kita barulah nampak sesuai, ngam kan, cocok kan. Okey, itu yang pertama. Potong akar yang tidak, ataupun potong akar yang besar ya, dan tidak sesuai dengan saiz batang pokok kita. Jadi kita buanglah, kita pilih teman, kita pilih akar yang ada pada pangkal pokok bonsai kita tu, mana yang akan terlalu besar kita potong. Nanti kita lakukan program semula dan kita akan tunggu tumbuh akar baru. Okey, boleh. Itu yang pertama. Okey, tips kedua tadi, akar mesti dalam keadaan seimbang dan dengan akar lain. Contohnya teman ya, kurang sedikit ya. Yang dimaksudkan dengan akar-akar yang seimbang ini ya teman ya. Contohnya ini pangkal pokok kan, ataupun macam ni. Pastikan akar ni sentiasa sama saiz. Misal katalah teman, contohlah berbeza sedikit tak ada masalah, mungkin berbeza 5% macam itu tak masalah. Yang penting dia ketara sangat macam tadi kita akan contohkan, lebih kurang seimbang macam tu. Okey, macam itulah dimaksudkan dengan mestikan akar dalam keadaan seimbang dengan akar-akar yang lain. Boleh. Kalau ada tapak akar yang besar kita potong saja, kita buang kan. Okey, boleh. Itu adalah tips yang kedua. Okey, dan ketiga tadi, untuk bonsai dengan gaya tegak teman, ini khas istimewa spesialnya untuk bonsai yang bagi tegak ya. Pastikan akar pokok bonsai kita tu menebar atau menyamping ya, macam tu. Macam tu. Okey. Macam tu lah contoh. Okey. Macam ni. Okey. Ini akar. Ini pangkal. Okey, contohnya besar macam tu lah. Okey. Jadi akarnya menebar ya, tumbuh menebar ataupun menyamping. Maksudnya tumbuh ke bahagian tepi. Okey, boleh ikut tak? Okey, baiklah teman. Itulah tadi 3 tips. Okey, mungkin ada tips-tips yang lain nanti saya kongsikan dalam perkongsian lain dengan teman-teman ya. Ini kita secara ringkas, kita santai-santai bareng-bareng saja teman. Mudah-mudahan manfaat ya teman ya. Beberapa tips untuk kita membuat bonsai, yaitu kita melakukan program akar supaya bahan bonsai kita ataupun pokok bonsai kita memiliki akar yang sangat signifikan, cantik, sesuai dan cocok mengikut kriteria kehendak bahagian akar pada sebuah pokok bonsai kita. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup dulu untuk sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada perkongsian kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman-teman ya, terutamanya untuk teman-teman yang pemula tu. Ya, teman sama juga dengan seperti saya teman, seorang pemula juga, kita sama-sama berkongsikan ilmu ya teman. Contohnya sekiranya teman-teman ya mempunyai pengalaman lain ataupun ilmu lain, boleh saja tulis dalam komen ya teman. Saya sangat berbesar hati ya teman. Berterima kasih sangat-sangat kepada teman-teman semua kerana sudi berkongsi sama-sama, terutamanya ilmu berkaitan dengan alam perbonsai ini. Okey, mudah-mudahan nanti kita akan menjadi sahabat pecinta bonsai sukses sama-sama di masa-masa akan datang. Insyaallah. Baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua ya teman, sila klik tombol subscribe dan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Sekiranya Anda mempunyai pertanyaan ataupun cadangan ya teman, boleh saja tulis saja di ruang komen ya. InsyaAllah nanti saya akan jawab pertanyaan Anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan ke Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai, walaupun singkat ya teman. Dah katakan kita berbincang santai-santai kan, kita tak terlalu detail, santai-santai saja. Okey, mudah-mudahan manfaat. Okey, baiklah teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, sama-sama kita berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sapanya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. InsyaAllah InsyaAllah mudah-mudahan kita menjadi antara umat-umatnya yang akan mendapat syafaat beliau dari dunia sampai akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat ya teman-teman. Salam satu hobi, salam bonsai. Bye-bye.